Tikulandireni mu program ine ya Tikudziweni pano pa Times. Ine dzina langa ndi Alik Ponje. Mu program ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana. Cholinga chake ndi choti tidziwe zambiri zimene akuchita, tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Timakhala tikudziwana ndi azathu oimba, azitsuzo, osewera mpira, andale, amalonda ndi ena osiyanasiyana. Ndipo lero tikhala tikucheza ndi mkulu wina amene amachita za sound engineer komanso producer, opanga produce nyimbo. Timva zambiri mkatikati mwa program imeneyi. Takhalani pompo. Mkulu amene tikudziwana naye mu program yathu ya lero ya Tikudziweni ndi Martin Angelz, amene ndi sound producer komanso makamaka sound engineer komanso producer. Tikulandireni akulu mu program ene. Dzina lija Martin Angelz ndimaona ndikufunsa anthu anandipatsa dzina limenelo. Koma Angelz yo ndisane? Ayi, ndi maina angapo nangwasakaniza. Kwambiri ndi dzina la mayanga ndi Ilenga. Ndichitumbuka ndinangwati mbenduza ma letters kwanga Angelz. Surname ndi Mumba. Martin Angelz Mumba. Ndinu sound producer, sound engineer makamaka. Sound engineer komanso record producer. Music business executive. Greenhouse Media. Okay, ayi tikamba zambiri kumeneko. Mwamwa munabadwa kuti chaka chanji mwakula motani? Ine ndinabadwira ku Lilongwe. Kukawale. Okay. Nabadwira ku chipatala cha Kamu Central Hospital. Pa 2 June teno ku mama. Nthawi yo nini munaliko? Ulipo. Nthawi munaliko. Jeza kwambiri ndi master. Ina munthu mwana ufotokozera chilichonse kuti imene nakhalira komanso zino si mabuku aja makhala pa kuchipatala. Mayanga masunga mpaka uno. Chabwino. Ndonesa kuti nthawi mnabudayi. Chaka mwezi ndo. Kukula ndakuliranso mukala momwemo. Kuzafika 1992 mpaka 1999. Kuti munabadwa chaka chanji? 1992. Mwana atu. Aya, zaka ngadakwanisa zaka 30. Mwezi wa 3. Okay. Chabwino. Ndinapita kwera 24 ndi kumene ndakulira kwambiri. Pale kufikira ndimanyamuka 2020 kubya ku Blantyre. Okay. School ndachitira ku Lilongwe komweko. Primary yanga ndachitira pa Chiwoko Kawale Chisamba koma. Okay, Chisamba. Maili mukala momwemo. Dibate ita school ndinalisachitapo ndithu. Secondary ndapita kwa ku Nchinji secondary. Ndachali komene ndakabulizira pa Dzenza. Kena kono kumene makapanga za college ku Lilongwe technical. Kumene munapanga za sound izo? Ayi. Lilongwe ndakapanga za IT. Okay. Tapanga za IT naza Siakai school, ndapanga za school ya music, ku Music Crossroads. Okay. Ndikubwerera sono ku data mene ku na city. Kupapitiza za ICT. Nde kuyamba mwati ndino music business ya executive. Nde chani chimecho? Chimenecho ndi munthu amene okay. Tindi company made my in-house media. Ili based ku Blantyre kuno ku Angelz. So timapanga za nyimbo, timajambula ma adverts, maso timasaina so artist. Ndiye amene apanga overseas talent. Zosezo ndineyo. Okay. Ndeto. Tiyambe ndi za recording. Kumbali ya recording mmachita zotani? Mbali ya recording timajambula oimba aluso kandi ala kutuli akafika amatuuza kuti nenda bwa ndizi mafuna titatera ndeka khambale yanga ya nyimbo timayimva kuti nyimbo kapene khala ifuna dzina Kongo panga record kapena ndi studio yoti muli ndi studio zida za studio yoti majambula chili chose ndena matheko panga akapera kana zathu ino kuti amayimba nyimbo za akapera usifuna zida zina kupanga mufunike magitara chanchani timayita naso anthu eno session artist amene amabwera kuzakuya nawo ntchito. Tsono anthu mkumati masiku ano anthu mangokhala ndi ma studio ta nyumba basi itima panga rekodi koma kwambiri zimadziwika ndi ntchito zanu zimene mwatulutsa ino amene munganene kuti at least oimba kuti nyimbo zake munazikumveka kuno ku Malawi tidanthandizapo ndi nda.
alipo imba ngapo komano ena mwayi kuti khozana kuti pali anyamata kulilongwe ke 2 block. Okay. Pa amenewo komanso ndagwira ntchito ndi najambula album ya Black Jack imene atusa pompano. Okay. Ndajambula koso chikampulikire nyimbo ya Wikise, nyimbo mina 4 za Wikise. Okay. That's why nyimbo zina zimene wadusa physics pompano memwe ana waimba ndina de green about legends najambula so ndineso. Okay. Masiku ano nkhani zojambula nyimbo kudalowa technology kwambiri. Tisanabwere ku nkhani ya sound engineering kumbali ya music kunalowa technology kwambiri. Anthu amanena kuti ma studio masiku ano mangokhala ndi computer apo basi china chilichonse kutheka pompo as long as pali mic zida zimapeza kuti palibe anthu aja amapeza kuti akamakafika ano mwina ngati pa stage akulephera kuti apange bwinobwino perform for zida zina mwangotenga pa ma software zida zoti munthu kuti live zikanika chikuchitika njani masiku ano. Zimatengera ndi sound direction ya artist yo. Koma ma software amagulitsa ntchito ma software okay. Nthawi ya analog inapita of course komanso anthu ena ambakapanga incorporate panopa tili mu digital world. Okay. So ma software amakhangati ndi zinthu zofikirika kufa zinthu zina za analog zodula. Ma mixer kada amene amaiza zathu aja kulugule kuno kumene kuzikhala 10 million or 15 million mwayikwati. Okay. So pano kwa munthu ela kuyamba kumene sangafikire zinthu kamene ndi anatipangira plugins acho kuti chinthu ngati chomwecho ukuzoyuza mu software koma zilengera ndi kuti kagwisidwa ntchito kake. So pano ma artist ambiri ne zimene mapanga advice nza kuti ngati mwajambula nyimbo ija mu studio muitreneso ndi anthu a band as with the band. Koma umapeza kuti pali zina zoti kutraina size kutheka muli mwenye tinatake kumati ikafika nthawi ngati manager ino umamuuza artist kuti ngati wa keyboard easy akatenge sound wa bass akhozoyuza bass wa live olokapena akhozoya synth bass wa keyboard akapezeka. Mfaki uzoni ma performance ena akunjaja anthu amake up laptop apanga perform na wa keyboard jamazika laptop yake keyboard wiziko mene kuti afuna specific sound. Akuti zimakhala pena zosatheka kuti ikhozokhala live completely masiku ana kuti olokunja kwamatha kukhala kwinako live kwinako awonjezera zinthu sinanga kachinthu kamene kukuduka apange pa stage basi live kakhoza kuvuta ndo mangozo rocket nyimbo ite mpete mwakuti umayilemba iyo ski yake mwakuti progression kwenda chonchi koma kachinthu ngatakaka mukaka player kazikaenda nawo muzimoti ka tempo yake chinthu ndanthu ambira mathazi mesinanga bandi alisafuna so alipiribeso ndewo imba ambiri lafikire pene ndafunsa zimenezo chifukwa ena manena kuti mutati muone nyimbo zambiri ku Malawi kuno zimakhala ngati kuti sizimakhala za deep zija zoti instrumentation yake yoti anthu kumata pali nyimbo apa anthu anamenya zida zinafika hapo penipeni ndezi mapeza kuti nyimbo zaimbidwa mwina ungopeza kuti 2-3 months yauluka yapita nde ena manena kuti china nchoti mwina sitikuyikapo chidwi cha za luso mmene zimakhalira kale panopa ndi makompyuta awo anthu akumangolowa mu studio kungoti ndijambule nyimbo ndithane nayo kaya by the way mwina nyimbo imatha kutenga nthawi yayitali bwanji zimatengera fakale nyimbo zina zoti inu ngati concept muli nayo kuti okay nyimbo yanga ndaipeka iyi yene ngofika kuti ndijambuleni kuzojambula tsiku limodzi nyimbo koma mugwirizana nazo zoti pali nyimbo zoti ku Malawi kuno nzopepuka kwambiri zoti kumati yayi sizidayendepo apo zilipo of course komano ngati ndijambula nyimbo yake ya hyphen ndi pixel nyimbo imene yatengera nthawi kwambiri fanya kuti ine pamene mafuna ineyo simakhutisidwa napo then maonjezerabe anthu adzidabe zino awena abwera ndi bass wa live panaika zida bass unaika mu software ndesi masanga simakhutisidwa kuti apa sinafika pamene ndikufuna ineyo ndamona zoti nyimbo ija tipasende ndi zoti sinafike popi pano pano ndafika kuti nakhutisidwa so ngati producer umakhala so ndi chidwi kumati nanga it's your business kuti kwatuluka chinthu choti cha half baked iweyo ngati producer zizikudzaso so umatha kukumpanga advice artist kuti yayi akulu mmene zilili apa sizidafikepo kapena zimatengeraso kuti nthumba nanga wina wabweretsa 20,000 akufuna quality si ndi kuti mumpatsa ya 20,000 ndeyo ineyo pamba ndinkathovanga zimene kuwanazi prinsa kwambiri kwenkweni kuti artist aliyense nyimbo iliyo senzipanga trade zipanga value chimozi mfa dzina limene lipita kumene kuja kunjako ndira ineyo koma tsono ndi ntchito munthu umafuna kuti ngati nyimbo ingakutengere week uzikhala kuti mwina ndalama imene yaperekedwa ndi the effort zigwirizana
ubunake sina kumakhala wangopanga record chinthu ichi ndi umpanga record munthu uja uchisiya iyo chapita uzikhoza mapangaso ma business ena ka uzijambula nyimbo zina ka uzipangaso zimene umapanga yo tsiku ndi tsiku koma nyimbo chimati ndikayigwira pang'ono ndisiya ndikayigwira pang'ono palafika kuti nenda kukhulitsidwa nayo yetu pali nyimbo zina zake zoti munajambula mmadziwa zoti izizi sizidayendepo zilipo ndikuyamba kumene sizingaliphere komano sizingajulukire komanso mavuto ake sankhoti ndoti amakhoti vuto ndi chani inuyo mu studio kapena woyimbayo kapena nonse zimatha kutheka kukhaso woyimba kuti munasana konzeke sona bwino chifukwa choti oyimba ena sizanga pali zo nyimbo zamba zosiyanasiyana ndi pali zamba zina ngati za inyamatazi za mayozi za hip hop tikotero amangotenga kuti mina yo ana trainera nyimbo ina yake kaya kunja kamona ngati akabwera nayo mu studio muja ife kaso chimodzimodzi ndoka pamunikiro kuti tapangeza anthu ena makhala makani muli pamenepo pali nkhani naso imene mandipatsa chidwi kwambiri kumalawi kuno mwanena ngati za mayo za masiku ano aliyense akufuna afanane kuli anzathu a gospel ndi aliyense afuna afanane kayenda ku Nigeria then kuli mayo aliyense amafuna afanane. Why is it that I know kuti mwina it's difficult for you as a producer koma why is it that zimakhala ngati nyimbo zathu sitimazipanga promote kapena zimakhala zoti zikhozo kuvutani ngati ma producer kuti mumenyedi nyimbo ngati ya manganja ija ya beni ya ingoma bwinobwino ya chimalawi koma imveke yandi zimavuta bwanji kuti zikhala ngati kuthawako kumeneko? I think chimene nyo makambia naso ni mkulu ina yake afuna ambise project yake amati Malawi Night. Nkhani mineyo yujogera kwa anthu amene apanga consume nyimbozo so zikujogera kumwamba kusanafike kwa ifeyo ojambula nyimbo ni artist nyimbo zimene zimasoleda kuma club kandi ujani zikwati zikene kuti zisinde kwambira kumene koko kuti majority ya nyimbo zimene aziplay kumene kujaku zikhazi oveka za chimalawi zikafika kuti majaba khanga kuti ajivomera kuti nyimbo za ku Malawi ndizoti panopa can be consumed at a larger scale they zikajuka kumene kuja ifeyo zoti zilimbaso ntimo okay panopa I think market inapeze kuti nyimbo za Malawi anthu of course panopa tumati urban music panopa ndi mina panga take over anthu akuyivera kuno bwino mochulukira poma zoti wafuna anthu ambiri mapezera anthu akuvera nyimbo zambiri za Malawi. Tibwere ku nkhani ya sound engineering. Nthawi nake kunadzabwera oyimba akunja Morgan Heritage. Umatha kuona kuti zida zake zomwezo panabwera amalawi pa stage ayimba amaliza well mwina malevels amene timadziwa ku Malawi kuno quality kumata zabwinobwino zimapezeka kuti aja abwera Morgan Heritage mwina ndi sound engineer wawo kaantenga ku South Africa kudzapezeka kuti zida zomwezo zimene zikutuluka pa stage sound ija ndi ya mene imatuluka Malawi akuyimba zikusiyana mvuto limakhala chani? What I would say sound engineering ndi chinthu chachikulu kwa is broad ndi bafuna experience komanso exposure ndi anthu enake amaona ngati pa ena afika iwopo anakwanisa ngati amamixira mina mabandi enake angapo awiri atatu Malawi muno mleseka ma black inu munafikapo ineyo nthawi zonse ndimona ngati there's more to learn ndi nthawi zambiri imakhabe ndikufufuzabe kuti ndisamazivo kuti ndakhulitsidwa okay panopa ndafika panopa ndoti ndafika mapanga sound engineering like ya pa stage ili yose ka pa stage ka mu studio sound engineering ndili yose wazima ngotenge kuti iwe upita mbalira nenda sakoni so pa stage baja fuso langa lichi zimakhala kuti anthu akuona kuti anatherapa then ayayi tukhanga tiso na feso mwina timakhala tavomereza kuti I think ndizomwezo zimene timapanga consume nthawi ndi nthawi pakabwera yena pamene timadzadziwa zoti zida zomwezi kozofika apa ndi chifukwa show imene ya Morgan Heritage arangomaliza kupanga performance acha sound engineer janapita kukabwezeretsaso ma levels acha kamba kuchuna chunaso anazisiya kuzibwezereso zigwetso sezi joti kupasula manjira ina musabere chifukwa zoti mukangodziwa zoti amapanga zimenezo mudzitenga chimene chijaji mudziza zinthu zanu naisa makhanga ati kupanga protect uje ngai ndiganyo wake nutsubano ziwezi machitika ziwezi machitika neni ganyo wake so mene ena wa Malawi amayimba analipo mpamango yang'ana kuti akatha makhala kuimba kuti zimene akuimba apozo zikozoveka bwino
kwa force akudziwa yeye ndi business yake sakantenga John business yake ndapo funa kuti akhapa mixa pasandikire so munthu alesi Malawi ndi titani tsono foti zikuoneka kuti kuthekera kuti zida pano panene ndambokhulupira kuti kwambiri sizida zida zomwezi so ndi titani tsono ndi kuti my engineers inutu mukuyena kuti you should pull up your socks ndi kuti makamaka patakhala ma school olokupachitika ma seminar kan ma workshops ma frequent workshops ri sound engineering kuzibwera fana I remember last time ku music crossroads unazabwera wina akapati maituku ndani anabwera amapangisa za sound engineering and ineso anantenga naona pita Zimbabwe okay yeah but by the way kumalawi kuno kulibe kuti munthu ungaphunzire za sound engineering I think through music crossroads bas otherwise and some customer projects chabe uti timangandala 1 week suje niyopitirira so koma kuli kwina kuti anthu amatha kupita ndi tumakaphunzira zonse music sound engineering bwino ku Africa kuno of course music crossroads iliko project imeneyo koma I think sound engineering suti I don't know but one time ineyo inakuti panga kwambiza theory and performance sound engineering ina ingati ndikapati kakang'ono kena kake was in real life along with first reality kumalawi kuno sound engineering jodi chuma iritsa manyazi kumalawi kuno zikuchititsa manyazi sizabodza umadzaona ukakhala kuma akabwera makamaka timaziona akabwera anzathu akunjaja kwabwera zomwe zizinasinthe kwabwera china Kenyatta hill pa Sivo kumva ena waku mpaka kufika pona kuti I think sizikumveka bwino amala kupanga perform mwina kutuluka panja kupita ku nyumba kumene ka distance bwezo kuti sizikumveka so utafika ku nyumba kudzangomva nthawi yake kuti zinthu zasintha zikumveka mwina I think yes tizichita manyazi kuti zikutivuta kwambiri kubali tivomekezete kwambiri okay tikukamba nkhani ya kuti engineering kuti zida zomwezo zimapezeka kuti ena akuzi kuritsa ntchito mwina moti zikumveka kuposa mmene zimamvekera ena atazigwiritsa ntchito nde nkhani yomweyo so imadzabwera ku even quality ya performance takhala tikudandaula kumalawi kuno kuti zimapezeka kuti munthu wakunja wabwera kuno akapanga perform mwina just 1 hour drama zimene akumpatsa mwina ndi 10 times zimene mwina so even 20 times zimene amampatsa wakumalawi konkuno atapanga perform nthawi yomwe mwinaso yoposaso imeneyo osatengera kuti munthu yamuchitira zina zotani koma yompatsa like performance fee mukatiza kuti kapena ifa yoti mwina ifeyo sitinafikepo kwenikweni kuti quality yake imakhala kuti value yake it's less that's why amalawi momalipiridwa zochepa ine ndikozono this both ways chachikulu menso ndinafotokoza kale kuti sound yathu ifeyo ikuona kuti ifike magawo ambiri ngati bolweze ngati zinapanga na madengo zija zabwino kuti panopa Mozambique, Zambia, Zimbabwe, South Africa wamba kuveka kusekucha so zora kukonka Africa ndoti yo jaso akapanga zimene zopali yake sekutani ikukula so pano mati sambiri akhala kumalawi kunoku tafika level ngati imene jaya ndi pabwino kwa mati sambiri zimene mapanga ndi makulimbana zoti tiveke mu Malawi you know pali mati sina kuti they establish malawi kunoku za Malawi they don't need this anthu azikamba kuti wakuti akwadziwa kale ayimba nyimbo muna wazaka zambiri mbiri kosa zaka 10 komano pano nthawi yoti wacha afike kuti olo wa Algeria zoti ku Malawi kuti oyimba kuti so zimapeza kuti anthu ambiri komanso awapasa contract akuzana kuti tikawapangana expose ara exposure amadinamiza choncho awapasa ndama dayo chepe kuti atakaona nomwe kujanjira njani ndoti no 50000 munthu ndi band and 25 awapasa 50000 ndo utenga so ndama yakoso wonjeza pene paja kumukapanga ena amakambanso kuti kumbali ya zaluso kumalawi kuno makamaka zoyimbazi akuti kuli chipwirikiti anthu alusonu oyimba ma producers akuti quality ndimene imadza vuta kupeza kuti aliyense olo ineyo kuti ndipite mu studio munthu olo ndilibe luso as long as ndi drama ino mata basi tipatseni mukuchita kudziwa zoti iyi si nyimbo iyi izizi ndi chibwana ndi masewera nyimbo iyo olo pansika phulapo kanthu akuti komba kakhala drama mangota bweretsane zona of course zikozokhala zona komanso maybe not for panopa I think sound ngoti music or talent zinasungunuka zinasintha at the first place and panopa zinthu zikusintha abeso daily so
za luso alipo anthu ena kuti anabadwa aluso olokapena luso lawo analitengulira bwinobwino ndekuli anthu ena kuti pali nyimbo zinake anthu uzaone nyimbo mathe kungotchuka vala sapato basi nyimbo palibe yanzeru yonse imene akambirana akukamba nyimbo wangu kamba zoti vala sapato pala nyimbo chakutchuka zimatha kutheka choncho so muno talent iliyonse mulibe koma unofa cha promotion imene wayizwa munthu uja pala nyimbo chayilandira akapita pa stage anthu amasangalala so luso kwina ndi promotion net olo ili mwina yosafikapo koma makubiro ogwiritsa ntchito promotion aja amatha kutchukitsa munthu kwambiri aliko kumalayi kuno alipo kuti alibe luso kwenikweni koma anatchuka chifukwa cha ndrama alipo ma examples onena mbirimbiri ngati nda ya ichabwino tisachule mayina koma alipo ndithu awe manena mbiri oneyo ngati produce fana jambula nyimbo joka 2010 ndakhala kujambula nyimbo then the experience ayikulu kwambiri kuti koma uyu nyimbo iyi si nyimbo kwenikweni ine mazoti iyi si nyimbo iyi koma chifukwa kuti basi koma kupeza kuti mwina olokunja kumaimva nyimbo paliponse chongofika pa stage pa stage pacha anthu ndikudzadza kuti anthu ali mbalimbali koma ijo angofika pa stage pacha kunali artist wina akeso ndumire angangolira anthu amasanga iye angangolira basi nyimbo zake amangolira ungofika pa stage anthu basi wathamangira pene kuti basi before promotion machipanga pomoti komanso machuna ma video kwambiri so I think ma videos amakhala more appealing kuti anthu mafans ako amakanga kuti akudziwa amakuona ali nawe pafupi yakuzocheza nawe nde yoja apanga pamoti kwambiri ma visuals aja to point where kuti ma shows ambiri anthu amantenga ndaonaso masiku ano ma artists ambiri akumati akatulutsa audio akumafuna atulutse so video pena or even single nyimbo ziwiri ma video aja ali ndi phindu kwambiri kumbali yopitisa patsogolo luso la munthu kapenanso kutchuka kwa munthu kwambiri panopa I think komanso ndi ma video ake losati zongoti makhanga na majambulira phone kumangana or even product kodi ndo ma video simapanga ma videos ndi ndakuza ndi in-house media ndi anthu amene magwira nawo ntchito amene apanga so ma video kuna ina meozi VJ again director bwino director Shoni alipo anthu angapa koma ma video so kuli ena oti amakha oti luso ndende zero ojambulawa alipo eti alipo okay pena mazoti kamera ikumpanga betray munthu ali ndi koma tsono munthu oti ali ndi luso kamera zimpanga betray kuti kamera munthu ngati uli ndi luso kamera awa kuti jambula apa basi zizatuluka pake mwake kamera kuti kamera yosiya bwino kamera yosiya bwino kwa ideas kuti mwina anagula yoti siya bwino mwinaso gula so bora kamera ikunkadika amangubwereka makamera kwa my ideas alipo abwino mone kubala kuno kwa anthu amene ndi ma black magic panopa amene avuta ma 6k yo na anthu oti afika 6k pano saudutsa kana anthu follow ka amene afana kudziwa VJ again ka kiyo ndi sukhezo khanga saudutsa anthu follow soso na anthu ochepa ndi makha ngubwerekana ndi pale yena amathenga chitenga chikamera cho kachibwereka kumalo kuchipanga upale ndinkani yomweyo tsono ndinkani yomweyo yoti muli ndi equipment muli ndi katundu bwinobwino koma kugwiritsa ntchito zikuvuta ndi zimene timanenaso ku sound engineering kuja kuti mukamaona zida zimene tili nazo sikuti tilibe zida zilipo wina kakachikwira chomwecho chikutulutsa chinthu choti kumati yayi palowadi luso ndeti tani tsono skulu chifunikaso ndesikulo china chilichonse makamera majani chifukwa mzaonenso skulu zimene zimachitika za makameras timankhale ma workshop ma workshops ndoti ka 2 weeks ndi munthu content yoti ngati imene isunga phunzire in 2 weeks ndi imakhala ndi program yayikulu kwambiri feyo ngati ili career yako uzajabula videos moyo wako wose ndezi zoti uzapanga moyo wako wose sangophunze basi in 2 weeks sizingathi inuyo ngati Martin Angelz Mumba ndi anzanu chimene mmafuna mutakwanitsa mafuna mudzafike potani simanena kuti you still fight for more mukudzuti simunafikepo mafuna mudzafike potani that's a great studio ngati ya Tyler Perry of course amene also ndi maganizo sabwino ambiri soti zakhaza kutsogoloko kuzakhaso yamikira kwambiri komano panakali panopa I feel like titatukula kuti luso la ku Malawi lifike poti dziko lonse lapansi lidziwe zoti ku Malawi kuli anyamata luso kana akuluakulu koma kuli luso ku Malawi zifikire paliponse studio yokho zokhala nayo and of course zimenezo ndi loto aliyense komano
luso la ku Malawi lifikire pa dziko lonse basi anthu adziwe zimene kuti ku Malawi kuli luso. Pamene tikumaliza program yathu ndifuna ndikupatseni mpata wopereka mawu anu omaliza. Ine mawu anga omaliza ndi kozopempha boma ndinecho komanso corporate kuti nthawi yakwana yoti tigwire ntchito toyimba osati nthawi ya ndale yokayokayi kuti nthawi za ndaleyo kapena zisankho komano kutukula luso lathu kuti lifikirenso magawo ngati dziko lonse lapansi ndaziza kuti ku Malawi kuli zinthu za luso osati ngati za nyimbo zokha komanso ndi zina zotero ka visual arts nthawi yakwana. Akutukuleni munjira zotani tsono? Ngati pene manena kuti kuyambisa mina maskulu ngati sound engineering ka music mina amapangira za mipira zicha kuti sure stream kandi chani malo zikhazo za sound zikozothandiza so kwambiri zinthu zimene zonso komanso mbali ya anthu ife ojamula nyimbo fe percentage yathu kusoma I think mbali ya maloyerezi imakhawe chepa. Okay. Ndoma zoti mati saja kuti zimatheka ena mpaka osatengako kanthu. Awusatoti satengera kanthu komano drama imakhawe chepa kwambiri muone kozo faena mafika mpaka milioni mati saja kwa pasa 3 million akulemba music mujajani ukono tibi anthu amene ajamu kugwira nawo ntchito ajamba nawo nyimbo akanda 20,000 amakhodi bwanji kapena amakhodi munagulitsa ma rights onse munanga omusirati kuti ndake mwina. Of course bana oyimba ena amathika kupita chifomu chijama ngolemba kuti amene ajamula nyimbo ndani amangolemba kudzina nawo alipo ndazona nako sindanga uzinaso amathika kupanga ma distance komano nthawi zambiri I think is the percentage imene ma producer imene atipasa imakhangati kuti pangale imakhayo chepa so I think yara khauti atitukulanso munjira ngati imene yonso aonekireso pene popo zikozothandiza kwambiri. Ndakuthokozani kwambiri. Ineso ndiyamika. Tikatende kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program ine ya Tikudziweni pano pa Times lero timacheza ndi record producer komanso sound engineer Martin Angelz Mumba ndikukhulupirira kuti mwaphunzirapo ziwiri kapena zitatu zokhudza record production komanso sound engineering. Ine dzina langa ndine Alec Ponje ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kutsata program ineyi pano pa Times. Bye bye.